Yuk bantu dulu Mimin ya, paus-pausnya terbangin dulu ya. Dek Koco ketawa dia, Dek Koco ketawa. Nggak ada paus nih, Wih, buat beli paketan, Wih. Wih, Dek Koco. Buat beli paketan, Wih, Dek Koco. Wih, menyala dia. Ini aturan dari Puri Ubud ya. Dek Koco dari Ubud juga kayaknya ya. Dek Koco anak Puri ya, Dek Koco ya. Menyala Wi, iya. Menyala ini baru the real menyala ini. Adisin di setre Wi, ya nggak boleh dia Wi, karena pelinggih dan jero gede dia Wi ya. Jadi nggak boleh di setrenya ya Wi ya. Harus ditunon memang Wi. Kalau masyarakat baru di setre Wi. Kalau masyarakat, nah seperti saya nih di situ.